Snăn mông anei mei kkuh lŏm bi pang mĭt wa, jing ƀuôn sang khăp ing, tlei anei mei kiăng ruê hăng tlei mdah kơ hŏk mơak kơ thŭn phang brâo truh leh. Yua anăn wa ñu ah, kâo mâo mnĭt mông iâu anei ih tơña kơ tlei yăl dliê, ruă ruê bình luận kơ dua ta anei lĕ. Tui ară anei kâo ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta, ară anei rŭng răng kơ yua kơ truh hruê Tết, hruê Tết Yuăn anei. Anăn yơh hruê tơ anei lĕ, mâo arăng brei mnơ̆ng mnuă kơ ƀing dôk sang krư̆ mnă ñu iâu tù nhân lương tâm anăn. Ƀing Yuăn ñu ba anei, quan tâm ñu iâu đặc biệt nhà nước quan tâm, kiăng djru kẹo đa mì tôm đa. Anăn yơh hruê anei, mgi lĕ arăng mời, arăng mời mgi, mgi arăng mời đa 11 hộ gia đình, mgi lĕ arăng mời ủy ban nhân quà ñu lĕ. Kah anih huyện Ia Grai. Anăn yơh ayŏng adei ară anei ñu tơña lĕ kâo hiăm pă miêt ñu wa ñu dưi mơ̆ mei mă. Anăn ñu lač. Anăn kâo lĕ tlei dưi ƀu dưi anăn, kih dôk ƀơi pla tngan ñu kih mă gơ̆. Dah ih mă lĕ tui hlue bi ih, dah ƀu mă tui hlue bi ih mơ̆n kâo kăn thâo lĕ lĕ ih mă bĕ. Kâo kăn thâo lĕ mă ih anăm mă ôh kăn djŏ mơh. Ih pơmĭn ih pô yơh kâo lĕ. Tui ih ƀuh tlei kông kna cộng sản ñu ngă mnuih pơkŏn ñu ƀu quan tâm ôh, ñu quan tâm ƀing dôk sang krư̆ mnă, ƀing tôn giáo, đấu tranh tôn giáo anăn mơh ñu ngă čơnăn tui anăn hiăm pă lĕ ih mĭn. Ñu ngă msĕ anăn. Dŏ anăn snei wa ñu. Drei ƀuh hŏ ih kâo, drei thâo yơh. Mrô sa, ñu quan tâm phung sang mnă lĕ ñu đấu tranh vì tôn giáo ñu. Drei thâo. Bi ƀuôn sang ñu không dòm ngó đến ñu lĕ, ñu mnă mnă ôh, ñu không quan tâm đến. Yơh mă, anăn drei jing snei wa ñu. Ih kâo, drei jing ñu pia, msĕ si mnŭ anăn, mnŭ dlê. Dlê snăk ñu mâo mă. Ñu mâo mă, ñu mplư, ñu mblŭm. Bi drei mă mnŭ dlê lĕ, ih ƀač ih dưm môi, msĕ ñu ñu ba anăn, ñu mâo mă ôh. Si kơ ih ngă ih juă. Ñu wơr bĭt, ñu mâo thâo ôh anăn, ih mâo mă ñu. Msĕ ñu anei. Si ngă ñu čiăng ñu pia Yuăn lĕ an ủi lòng ñu. Ñu brei, leh si ngă ñu čiăng drei ƀuh. Ñu pia mnêč mâo bi mtlưh drei, ñu mâo bi mdjiê drei. Cơ hội anei yơh. Yơh mă, mrô sa si ngă, drei bi mni ñu, ƀuh jăk dih, knŭk kna cộng sản Việt Nam. Leh kâo wĭt sang lŭn mnă, sang war mâo alo, hruê ba mnơ̆ng ƀơ̆ng, ƀuh yơh. Hruê ba ƀañ, hruê ba kan, hruê ba brei. Ƀiădah anăn ñu mâo mục đích leh. Ya dŏ ñu dưm anăn ih mâo thâo. Leh ya dŏ ih brei mâo ih mâo thâo. Snăn cực kỳ nguy hiểm dih. Snăn ñu ƀuh ih mă hĕ, mâo mă, đó là quyền ñu dŏ leh. Nhưng mà tơdah ih mă, kâo tŭ pơmĭn tốt nhất, mnuih dŏ wĭt sang war, mnuih dŏ ñu theo dõi, mnuih dŏ ñu quan tâm, đăm mă tŭ mă. Yua ya, drei mdĭ thâo. Drei ƀuh leh. Lu snăk mnuih. Msĕ si drei ƀuh Y Quynh Bnul leh anăn plŏ wĭt anăn khŏ, ih ƀuh yơh. Wĭt anăn đồng tình co giật. Dăm anăn plŏ. Ñu mâo mâo kơ anăn. Snăn mơh anăn. Tơdah hlăm klei đăo amâo mâo djŏ ôh. Ƀiădah, tơdah drei blang hlăm klei mrâo djŏ. Ñu pia si kơ pia, tơdah drei đăo amâo djŏ ôh, drei đĭ. Tức là brei ih tui dlăng, ih mă leh ih ƀơ̆ng brei ih tui dlăng si klei truh ih thâo yơh. Tơdah ih mŭt dlăng ih mŭt ôh, Yuăn lač dễ đến nỗi thật không ngờ. Dŏ anăn drei đăo. Klei truh kơ drei drei mŭt ôh. Ƀiădah jih jang klei anăn tốt nhất ti anăp ñu drei mă hĕ leh tluôn anăn. Drei čiêm ŭn, čiêm sâo, čiêm nôk gơ̆, hue gơ̆. Snăn yơh ñu čăk. Tơdah ih mâo mă leh ih mưč ñu. Tơdah ih mâo mă leh msĕ si ñu pia. Ih mâo khăp kơ ñu ñu leh. Ih dah đei. Bắt buộc brei mă. Ƀuh yơh, brei mă leh anăn brei dlăng hĕ gơ̆. Snăn, kâo dôk mĭn tui si kâo hŏ. Ƀiădah bi ayŏng adei kâo ƀuh thâo, anăn jing tal sa. Bi tal dua msĕ si ih lač, dŏ klei ñu mă pă čô anăn, ti Ia Grai anăn. Si ngă klei ñu mă, ya dŏ ñu mă gơ̆ anăn. Bơ ñu lač, ñu leh klei đăo, amâo mâo klei, ñu pia, lŏ krư̆ kđăl, amâo mâo lŏ tuôm ngă čhă ôh ñu lač. Si klei ñu lŏ mă, kơ čai mâo ih wan. Yua anăn klei mă anei lĕ ta ƀuh yua dah jih jang kơ bruă kơ ñu mă lĕ ñu găn yua dah ƀu tŭ ư nĕ yâo nĕ kƀĭn. Kƀĭn kơ yâo ñu yâo mơi kơ mă bruă pă să ủy ban anăn. Yua anăn thông tin anei tlei pơhing anei kơ mă anei lĕ yua dah ka ƀu thâo chính xác ôh jing. Hruê anei mơh, mơguah anei mă arăng mă gah anih huyện Chư Pưh. Arăng mă mơh lĕ. Pơ gah huyện Ia Grai dih lĕ yâo dih kâo hruê mgi yơh. Arăng mơi diñu nao ủy ban, mời ông già, bà, ñu yâo mời ông bà đi nhận quà Tết năm mới. Anăn ñu tơña lĕ kâo anăn ñu lĕ hiưm pă dưi mơh mơi mă. Sa, dua dơ̆ng mơi nao hluê. Anăn ñu lĕ. Kâo lĕ dah kơ ƀu nao, dleh mơ̆n, ƀiădah kơ kâo lĕ kơ lui ƀu nao, dleh mơ̆n, kơ nao. Săm nao lĕ mnơ̆ng mnuă ñu anăn kơ mă. Săm pih păng bruă ih thâo leh ih pô. Anăn kơ. Tơ mnơ̆ng mnuă anei ih thâo leh cộng sản ñu leh ih yŭng ta ñu kiăng čem ta ñu mâo čem ta đuč đač ôh. Pih păng ñu bruă ñu mâo mục đích ñu čem ta. Ñu iâu ta ñu mâo mục đích mơh. Pơtui gah anih ta lĕ, huyện Čư̆ Pưh anăn lĕ. Msĕ anei mơh, iâu msĕ tui ñu iâu mơi ta huyện Ia Grai hrei mgi mơh. Ñu mă ih kơ lĕ pă čô lĕ. Mă yư tơña ñu iâu ƀing ih hoạt động hăng hlei. Tơlơi họp, tơlơi hrăm nhân quyền ñu iâu anăn gah Nguyễn Đình Thắng anăn. Kpul anăn ñu lĕ. Tơlơi hrăm yua kơ hrăm tơlơi nhân quyền ñu, ñu thâo mnêč anăn ñu lĕ, ruê ƀing kâo. Anăn arăng tơmă yư kơ ñu ară anei. Ană ƀuôn sang rŭng pơmă ară anei. Yua anăn. Gah anei gah huyện Čư̆ Pưh. Huyện Čư̆ Pưh hĭ. Huyện Čư̆ Pưh. Snăn dŏ anei ñu pia dŏ hdră anăn hriăm dŏ nhân quyền anăn tui drei ƀuh anăn lĕ. Gơ̆ amâo mâo klei anei ti ôh mơh. Yua ya. Lah. Hriăm nhân quyền lĕ čiăng kơ thâo mkŏ mjing sang Aê Diê. Čiăng kơ thâo hdră bhiăn ala čar, čar gŭm, leh ala čar gŭm čar msĕ si ala čar Việt Nam. Anăn ya. Yua ya. Snăn leh quốc tế, quốc tế ñu tuôm công khai, ñu tuôm lač klă leh dŏ anăn. Quyền dân sự và chính trị. Ñu đi đôi, snăn dua anăn amâo mâo klei ñu pia quy hiến ôh. Snăn công khai leh dŏ anăn. Anăn ya. Hăm sĕ drei ƀuh Nguyễn Đình Thắng ñu mtô hăm sĕ mơh. Ñu jing amâo mâo klei ñu pia ngă mnêč, mnêč, mnêč mda ôh. Hriăm čiăng kơ thâo êlan hdră bhiăn dŏ kbŭt čar gŭm quốc tế. Leh čiăng kơ thâo êlan hdră bhiăn mkŏ mjing sang Aê Diê, klei gŭm guôp ih ƀuh ya. Snăn dŏ anăn, anăn hlăm công ước quốc tế, hlăm điều 18, ñu nói rõ. Dŏ anăn, amâo mâo phân biệt đối xử tôn giáo, amâodah sắc tộc ôh, da màu ôh. Anăn jing quyền tự do, tự do tín ngưỡng, tự do thờ phượng, tự do, ñu pia phát ngôn, amâo mâo klei ñu pia dŏ kăm ôh dŏ anăn. Ƀiădah bi dŏ knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam drei kăn thâo leh. Jing jih jang drei anăn, anăn ñu lač bi kdơ̆ng mbĭt hŏng ñu. Msĕ ih lač mrâo anei. Mă klei soh ñu. Tô anăn thâo kăp ngă jhat kơ ñu. Ih ƀuh ya. Anăn ya. Ƀiădah dŏ anăn ñu ƀuh mjŏ msĕ snăn. Anăn jing tơdah ih thăng tô luật anăn ăt luật quốc tế, ih ƀuh ya, amâo mâo dŏ mčeh. Leh anăn thậm chí Việt Nam msĕ si klei kơ nuê. Ñu tuôm kĭ hră tŭ ư hŏng ala čar lăn hlăm thŭn 2008. Drei đăo êngiê, leh hriăm dŏ luật nhân quyền êngiê, amâo mâo mă, msĕ snăn. Tơdah ñu mă, msŏ. Hdră bhiăn, kbŭt čar gŭm dŏ anăn. Snăn arăng srăng can thiệp, snăn dŏ anăn mă ñu. Yua leh. Yua anăn, ta ƀuh ară anei knŭk kna Cộng sản Việt Nam lĕ, kơ ñu rŭng êdi mĭ ma. Ñu rŭng kơ pih păng yua leh kơ kiăm kơ hruê Tết. Săm ta ƀuh ară anei năm biă kiă tơ hdră kơ ñu kiăng kiă kriê ñu wê hăp biên giới dih ñu wê anei yơh. Trung Quốc mŭt kơ ma biă leh kơ man tŭp kơ lăn čar Việt Nam. Săm ñu ƀu wê ôh anăn. Ñu dŏng wê kơ ană ƀuôn sang, ƀing đăo, ƀing tlah đuĕ mă mŭt thŭn 2001 dih. Ƀing đuĕ Campuchia leh păt klĕ pla pla hơnei diñu giám sát hai ƀuôn trên hai ƀuôn tăm yơh. Leh ƀing dôk pơ Thái ñu đuĕ klĕ, tơ wê giám sát mơh hơnei tơ. Yua anăn ană ƀuôn sang ñu tơña ri kơ mei pơ anei tơña ƀing ta pơ anei tơña tơ kâo anei hiưm pă bruă anei kơ kdih anei. Ñu dôk wê nao nao kơt ñu jing, kơt ñu kiăng kơ mei. Mei knŏng mâo pih ƀơ̆ng, čem mô̆ ană, tlei sĭ mlĕ anei dih bình thường đôč. Pơ ñu ri wê mei lĕ, kơt tŭ yua mơ̆ng mei, ñu tơña kơ anăn lah. Kâo lĕ anăn ñu pô ñu thâo, ta kơ anei thâo ôh jing. Mrô sa lĕ, ñu wê lĕ, ñu kiăng giết tận gốc. Đào đến rễ anăn ñu kiăng. Ñu kiăng pơjih kơ, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta pơdip ôh. Nah, yua leh, yua leh, wah. Ih ƀuh yơh. Snăn, jih jang klei anăn, drei ƀuh, msĕ ih lač, msĕ si kyâo. Giết tận gốc, đào tận rễ, ñu nhổ tận gốc rễ, tận tâm ih. Đăm gơ̆ lŏ phát triển, đăm gơ̆ lŏ mâo, nảy mầm, đăm gơ̆ lŏ mâo čô, ih ƀuh yơh. Anăn yơh. Snăn, snăn jih jang klei anăn ih ƀuh leh ƀă ñu. Gơ̆ drei ƀuh snăn, ya klei ñu wai lăng, ya klei ñu kiă, ya klei ñu tiŏ. Ñu čiăng msĕ si drei ƀuh leh mrâo anei. Ti anôk snăn jing ƀuôn Čuê, anăn gơ̆ Y-Then Mŏk, gơ̆ dôk mô̆, ti lăk dih ih ƀuh yơh. Snăn ñu wĭt dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Čuê, leh anăn gơ̆ nao wĭt pơ lăk dih 10 mông mlam. Snăn ñu ngă ƀai kơ êdeh gơ̆, ñu drăm êdeh gơ̆ mtam, ñu čuă êdeh gơ̆, gơ̆ lĕ ƀuh yơh, snăn gơ̆ mčah kŏ. Ba pluh sa ktrâo. Truh ngày 9 tháng 1 gơ̆ djiê yơh. Nah, msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn, bi kgŭ tinăn ăt ƀuôn Čuê mơh, anăn jing Y-Ang Hruê, gơ̆ ih thâo mơh. Snăn, ñu tiŏ gơ̆ yang hruê, ñu amâo mâo mnuih gơ̆ ôh, ñu ka mâo mnuih. Snăn tlam măt ñu lŏ nao ti sang gơ̆. Snăn gơ̆ mâo bul video, mâo lač kơ ñu. Anei diih pô tiŏ kâo, anei dlăng điện số phung ƀai, anei phung pôlis, djŏ phung an ninh, phung công an, cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn dôk ñu čiăng. Ñu guai ti anôk điểm yếu ih, sơ hở, jang ih, ih ƀuh yơh, ƀuh ih deh, snăn ñu srăng mluk, srăng răm djiê yơh. Dŏ anăn ñu čiăng. Yang hă, ñu lač anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Jing drei đăo Aê Diê lăm ñu, phung čô anak Aê Diê, phung msĕ si dŏ dĭng buăl Aê Diê. Phung anăn đối thủ số 1 của Cộng sản Việt Nam, ñu lač snăn nă. Đối thủ ñu tăng, đối thủ ñu lĕ, tôi lừa anh miễn sao tôi giết được anh, ñu lač. Anh là đối thủ của tôi. Ih ƀuh yơh. Snăn lăm ñu lač nă. Snăn či klei anăn drei ƀuh. Dŏ anăn ñu êmuh ih, êmuh kâo, kâo kăn thâo wĭt lač. Tui hluê ñu phung ñu pô. Đó là quyền quyết ñu, ñu quyền tự quyết, amâo djŏ ih tự quyết. Msĕ si kâo hriê anei ƀuh yơh. Kâo pô tự quyết klei hdĭp kâo. Ih ƀuh leh jih klei kâo jing. Si ngă, kâo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam hriê truh ti anei, jing msĕ si pôlis Thái Lan, ñu mă êjai dôk pĭt, ba dưm kâo sơ si tru IDC. Amâo djŏ jăn kâo, hruê 28, mlan 8 thŭn 2018, truh kơ 181 čô mơh. Wăt đeh lăk kơ kê bê jơ̆ng, wăt tiêt prŏng mơ̆ng rai ƀuh yơh. Ƀiădah jih tinăn mâo lu snăk mnuih wĭt, thậm chí sa čô, đa 5 thŭn krư̆, đa 8 thŭn krư̆, đa 6 thŭn krư̆, wĭt jih mâo dưi čĭ ôh dôk kơ 3 mlan sa ƀă. Đa 3 mlan, đa 3 hruê. Bi mei mâo wĭt ôh. Tui si Aê Diê. Snăn truh hruê anei Aê Diê pŏk mđuĕ kâo tơtă. Ih ƀuh yơh. Snăn prăk pŏk mđuĕ hlăm sa čô hmei lĕ, wa ñu ih thâo mơh. Ih tuôm mơ̆ leh mơh tŏ anăn. 1500 đô la. Prăk. Ai. Nă, msĕ snăn. Dŭm triệu đô la. Jih jang klei anăn. Snăn drei mâo Aê Diê. Snăn mơh kơ klei hdĭp phung ayŏng adei drei. Mrâo wĭt mơ̆ng sang ba. Tui si ñu pô quyền tự quyết, msĕ klei kơ nuê. Đáng lẽ ra sang lŭn nă. Pă. Ih ƀuh leh Thái Lan nă. Ñu mâo mă pă bức tường nuê, mâo mnuih, rai thăm nuê. Ih kăn thâo kăn arăng krư̆ ih hŏng Mi, hŏng Prăng, hŏng ñu pia, dŏ Afghanistan, hŏng dŏ Colombia, hŏng dŏ các nước trên thế giới, arăng krư̆ ih mbĭt anăn. Ih mâo thâo. Či ih blŭ hrăm mă hŏng Aê Diê anăn. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă, kâo dôk mơ̆ng anăn mâo msĕ si phung Mi rai čuă. Mâo phung Prăng rai čuă. Ơ nă, ƀuh yơh, ñu lač. Kâo ba mơ̆ng ƀơ̆ng kơ ih nă, nă hŏi pei yơh. Hŏi pei ƀuh pling dua drei drei kiăng kâo. Snăn guah kơ ih nă čuă kâo. Ti anôk ih nă kâo lač kâo gak lă. Hlei kơ ih nă ih nă kơ đê. Amĭ ama rai čuă ih, amĭ ama lŏ brei ih kbiă. Amĭ ama brei prăk kbiă, brei kơ kâo ti kngan, amĭ ama tŭ prăk, prăk hă. Ih ƀuh yơh. Leh anăn brei tŏ sei kâo. Kâo hia, ih đăm hia ôh ñu lač. Ih đăm hia ôh. Ih ƀuh yơh. Amĭ ama iêu brei ih kbiă tat ñu lač. Ih mĭn lah. Amĭ ih msĕ Aê Diê lač. Ih jing sa Yang Krist, sa klei čang hmăng. Ih ƀuh yơh wa. Amĭ ih hlei pô, mâo brei Mi, tăm Prăng, tăm brei. Duôn. Đăm hia ôh nă, amĭ ama pŏk brei ih kbiă, ih ƀuh yơh. Năn ih dlăng sang lŭn nă mâo thâo bĭt ôh, ih lăng điêu si yơr gă, ih lăng mă si yơr jŭ kru, meh mông man mâo mâo pô thâo tui, amĭ ih kăn ƀuh, ama ih kăn ƀuh, ih mâo mâo pô lŏ tui nă. Ƀiădah prăk arăng pŏk brei ih kbiă mâo. Arăng rai čuă ih mâo, arăng brei mơ̆ng ƀơ̆ng ih mâo. Ih ƀuh yơh. Snăn jing sa Aê Diê jing yua. Snăn mơh kơ jih klei msĕ ih lač kơ nuê. Quyền tự quyết là ñu pô. Mă ñu pô, mâo mă ñu pô. Dŏ anăn ñu ksiêm, ñu lăng. Yang ñu arăng tuôm krư̆, tuôm đăl ñu thâo yơh. Anăn yơh. Si kâo, si ngă. Kâo jao jih kơ Aê Diê kâo mâo kbiă. Kâo mâo đuĕ, kâo mâo wĭt ôh. Ƀiădah Aê Diê mtlaih kâo, Aê Diê pŏk kâo msĕ si hruê anei. Bi leh kâo truh tač kơ anei si ngă. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam kâo ƀuh leh dŏ Yuăn kiăng djiê kâo, kâo đuĕ. Bi kâo lŏ wĭt kâo nao kơ asei mlei kâo kơ Yuăn yơh. Snăn dơ̆ng klei Yuăn ngă jhat kơ djuê ana drei ƀuôn sang ya ƀuôn drei kâo hưn jih yơh. Snăn mâo mnuih msĕ si tlam anei kâo nao. Dua mông ñu kâo kăp ê. Ti ƀuôn kâo mă dih. Ñu lač, djŏ leh miêt ñu ih ngă, djŏ leh ih hưn, djŏ leh mtam yơh, ih ngă yơh kâo čiăng msĕ si anei. Lu snăk miêt wa, amai drei, miêt wa Phan Gun drei, čiăng drei jhŏng hưn. Bi hmei gơ̆ amâo thâo blŭ, amâo thâo hưn, gơ̆ lač ih ƀuh yơh. Nă, msĕ snăn, snăn lŏ anei. Snăn ih kâo. Drei hưn yơh. Anăn yơh. Wăt tơdah drei djiê, wăt tơdah drei hdĭp, ăt drei wăn hưn. Yơh, yơh. Si dŏ ñu, ñu ngă djŏ drei lač djŏ, ñu ngă soh lač soh. Ñu djiê drei, drei lač ñu djiê, ñu mă lăn drei lač mă lăn, dŭm anăn yơh. Yơh, yơh, wa ñu. Yơh leh. Snăn. Yơh anăn bni ih lu kơ bi păng, wa ñu kơ tlei ih pơhiăp hăng tlei ta pơtlaih čŭn rei kơ ană ƀuôn sang ta hơnei lu tlei rŭng răng hăng tlei ênguôt. Tlei ênguôt kơ lĕ, ênguôt yua kơ kiăm truh hruê anăn, Tết Yuăn leh, ană biă kiăng ƀơ̆ng ƀañ, amĭ ama ƀu mâo prăk kăk. Kăn mâo tlei sum ao čŭt lu mơh. Yua anăn abih bang bruă hŏng anei lĕ lu klei rngôt đa Yuăn kñăm kiăng kơ mă amĭ, kiăng mă ama, kiăng pơdjai hĕ, leh kiăng ngă êa drao ñu ngă mnêč ară anei. Kiăng ta ƀuh Yuăn lĕ ñu kiăng ngă êa drao yơh. Ñu abih bang kual ta wah kan, ta čoh rnăng, ta mâo djŏ ta plĕ rnăng mang, ta tŏ ƀuh wah kơ. Yua anăn ta pơtă anei lĕ ta brei ană ƀuôn sang ta brei ñu thâo răng. Ta dôk anih ta, ta ƀu dưi kơt mâo ta kơt ôh, ta djru kơ ñu, săm ta mâo tlei hiăp đĭ. Leh dơ̆ng, hăng kơ ñu pô, ñu thâo hĭm kơ ñu pô. Yua anăn ta ruă ruê anei, Dega News, mthưr kơ tlei ruă ruê, mthưr kơ ană ƀuôn sang ta kiăng thâo wăt anih tlei tnap tap. Wăt ayŏng adei plei pla dôk anih, wăt lăn čar Việt Nam, wăt mĭt wa, khua mduôn ta dôk anih čar tač êngao. Brei ih iâu lĕ brei kơ lu ană ƀuôn sang ta. Leh dơ̆ng kiăng ană ƀuôn sang ta mâo tlei rgơi, tlei thâo mĭn, tlei thâo hluh. Hŏk mơak thŭn phang brâo, ta mă bruă mni pnăp, kiăng đĭ piar tui thâo wê lăng kơ ană čô. Leh anăn Dega News ƀuh mâo pdei ôh, grăp hruê mmông, grăp hruê ƀlĕ, dah đĭ kơ tlei Yuăn tŭ juă, Yuăn bi păt hăng ană ƀuôn sang ta. Yua anăn tlei mei pdah anăn lĕ, ƀu djŏ ôh Yuăn lĕ 100%, mâo mơh ană ñu, đa lĕ arăng hmư̆ mă pơhiăp đuč. Knŏng ñu brei dê pơ mei anăn, đa mei mâo rup kơ mei lĕ chính xác anei tlei pơhiăp đuč ñu ruê kiăng mei ruê ră anăn jing mei ră brei kơ tui ñu pơhiăp. Anăn anei wa ñu ê, ta pdah brei kơ tui hăng ñu wơlĕ brei ta lĕ anăn yơh. Pơ bruă mâo chính xác ană ñu, hruê ki, hruê kdih ta thâo ê, tin anei. Anăn mông anei ta mâo rup yơh, anei ta kčưm anei đuč anei. Hruê anei lĕ kâo kiăng ñu mă rup, ñu lĕ, ui, kâo ka ƀu dưi mă rup ôh anei, kâo klăk knap mơ̆n, hruê anei lĕ arăng ƀu brei tơbiă hiu ôh, hruê Tết. Anăn ñu lĕ. Klăk an ninh siết chặt, siết chặt hruê anei lĕ tlei ñu kơt bảo vệ an ninh đa ma túy anei, đa ñu chuyển hàng hóa lậu anei, đa ñu iâu ma túy, đa lĕ cờ bạc anei. Bỏ qua anei lu yơh, lăn čar Việt Nam hruê anei ñu rŭm rŏ dih yơh. Yua anăn ană mnuih ta đa hiu, hiu mă rup ñu huĭ mơh ñu lĕ anei. Anăn ta ka ƀuh mâo tin chính xác ôh anei, anăn pap ñe mĭt wa, ki kdih dơ̆ng mei tŏ mrem ki, mei mă tlei pơhing brâo hloh dơ̆ng, mâo rup, mâo anăn, mei đŭng đĭ, tui mei ƀuh. Anei pih mông leh wa ñu 17 mnĭt, bni kơ ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing. Ê ptă ayŏng ƀuôn sang ta wĕ. Prap jih anei. Snăn nah, găp anei ñu pul, đa amĭ ama, amĭ anei prŏng ayŏng amai adei, thŭn phang mrâo. Măng mơi ih ƀơ̆ng Tết suaih asei mlei. Snăn ya dŏ mâo, ya dŏ yua, ya dŏ mâo, ya dŏ čŭt, ya dŏ ôh, thâo mơh, jing čiăng kơ dŏ jăk dŏ siam. Ƀiădah, bi thŭn phang anei jing klei kƀah knap drei prŏng snăk. Yua ya ngă jing lăn ala êa juh drei anôk buh pla drei. Jih Yuăn klin plah mă leh drei amâo lŏ mâo anôk buh pla, amâo lŏ mâo anôk pla mtei kbâo ôh snăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei knap. Snăn măng mơi, kơ diih, ya dŏ mâo, ya dŏ yua, msĕ klei mrâo anei ya mâo, ya dŏ ƀơ̆ng. Diih răng diih hiu, hlăm êlan klông, diih deh êdâo. Arăng lu, leh anăn kpiê êsei, đăm năm đei ôh, ư yơh, ƀuôn ih gơ̆ dôk nao giăm Aê Diê, msĕ wa ñu lač pioh ƀơ̆ng bi lu, čiăng Aê Diê kiă kriê diih, msĕ snăn, hŏng klei êđăp ênang. Snăn diih ƀuh leh, hruê anei, jing si ngă, knŭk kna Yuăn klin, bi mă krư̆ hdơ̆ng diñu, bi mdrưh hdơ̆ng diñu, lu snăk. Yua ya ngă, ƀiă hriê mơ̆ng klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei, ñu ktư̆ juă, ñu čhĭ drei kơ Ả Rập Xê Út, hlŏng truh, arăng mă truh kơ Xuân Phúc hruê anei. Msĕ snăn, snăn jih jang klei anăn. Măng mơi diih thŭn phang mrâo, suaih asei mlei êđăp ênang nanao, knŏng dŭm anăn lač jăk lu. Ok, bni ih lu wa ñu. Anăn ta kâo ih pĭt hiam, ih dê tơm pĭt ih hŏ. Anăn ta, ok. Lač jăk lu. Anăn ayŏng adei ƀuôn sang ta ih ƀuh tlei pơhing, klei mei mdah tơ mei wa ñu anei, ih bình luận, ƀiădah ih čơprai, kah pha lu mnuih knŏng djuai pơkŏn ƀuh dơ̆ng tlei pơhing kơ mei anei. Bni ta ƀăn ih ta ƀăp lei. Dŭm anăn, lač jăk lu.